Sagan af rúbröðum sem er bakað í eldfjallinu kemur upp úr eldgosi kom innan 1973 þá voru konur hér bæ rosalega duglegar að baka og nota hitan í eldfjallinu Í raun og veru kemur þessi uppskrift bara frá ömmu og hún gerði það alltaf í svona rosalega skemmtilegum álformum stundum eins og í mjölkuferðnum Já, maður svona sér hvað náttúrunum í kringum okkur mögnu það ennþá hiti í þessu eftir rétt tæplega 50 ár Tengslin okkar við náttúruna svona stór þáttur í af hverju við notum eldfjallið að þennan máta. Núna erum við að reka veitigast að það sem við reynum að vera eins ástíðar og dagbundin sem við getum, nýtum náttúruna eins mikið við getum. Bæði jurtir og þang og fleira. Það að nota líka hita úr jörðinni, það svolítið bara unique og magna að geta gert það. Það kannski ástæðan fyrir að hver finnst gaman að gera það.